Nanortalimmi saaluallaat, tassa væggelusit, suliffeqarfinni meeqqat atuarfianni angerlarsimaffinnilu ajornartorsiutaapput. Taamaammat annertungaatsiarpoq, ilaatigullu aamma paasissagut imaallutik massakkut angajoqqaat ilaatigut meeqqatit angerlarsimatiinnartarsimallunikkit. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nuup mittarfiani timmisartunik aqutsinermut aaqqiissutissamik nutaamik Greenland Airports aamma Naviair aappaagu marsimi atuutilersussamik isumaqatigiissuteqarput. Greenland Airportsip aamma Naviairip Nuummi nunanut tamalaanut mittarfimmi timmisartunik aqutsinermut Terminal Control Areamik naalisarlugu TMA-mik pilersitsinissaq pillugu isumaqatigiissut atsiorpaat. Nuup mittarfiata qanittuani silaannarmut atatillugu killilersuineq angallannermut aqutsisoqarfiup septembarimi atuutiligai TMA-mik kivinneqarsinnaalissasut naatsorsuutaavoq. TMA atorlugu aaqqiinermi silaannakkut angallanneq pitsaanerusumik iliuuseqarfigineqartalissasoq Greenland Airports tusagassiorfinnut nalunaarummi paasissutissiissutigaa. Timmisartunik mitsitsisartunut qangattartitsisartunullu, tassa AFIS-imi sulisunut suliassanngortinnagu sumiiffimmi timmisartunut aqutsisunit aappaagu maaji aallarnerfigalugu aqunneqalissaaq. Isumaqatigiissut siunissamut aningaasaliineruvoq. Timmisartunik aqutsinermut aaqqiissutissap nutaap Nuummi mittarfiup ineriartortinnissaanut sunniuteqarluartumik ingerlatsinissamut annertuumik toqqammaviliivoq. Naviairip piginnaasaqarfii tatigisorujussuuagut suleqatigilluarnissaalu qilanaaraarput. TMA Nuummi Naviairip timmisartunut paasissutissiisarfianiilissaaq. Qulequtarisarput tikipparput. Nanortalimmi saaluallaat, tassa væggelusit, angerlarsimaffinni suliffeqarfinnilu soorlu aamma meeqqat atuarfianni ajornartorsiutaapput. Nanortalimmiut ilaat inissiani pisoqaanerusuni najugaqartoq upernaaq maajip qaammataani saaluallannik malussaqqaarsimavoq. Inissiani piseqqat atuarfiit eqqaaniittut. Piseqqaanerit ilagivaat. Taava tassani misigisaqarnikuuvunga væggeluseqqarlunga. Imami saaluallaqartigilersimagaluarpoq allaat suufat igiinnartariaqarsimallugit. Peqakuloorsimasoq sunaaffa taama lockdown. Uanga aamma nalaapara. Isumaqarlunga Jørni suuffarsiakka nutaat qaammatit sisamalluunniit piginngilakka igippakka ulikkaarmata. Suufataanilu igereeramigit saaluallaat nungussimasasut isumaqanngilaq. Oqarsinnaanngilanga tamarmik imaattoq lokkeqatikka unnia aamma massakkut peqarratsit. Taava kisianni uanga suli takunngilanga. Qujanartumik. Karen A. Kleist Nanortalimmi saaluallannik ajornartorsiuteqartuni kisimiinngilaq. Nanortalimmi meeqqat atuarfianni naammattuisoqarnerata kingorna atuarfik decembarip 15-ianiit januaarip tallimaata tungaanut matuneqarallarpoq. Ajornartorsiut qanoq annertutiginersoq maanna misissorneqartoq Kommune Kujallermi allaffissornikkut pisortaq Randi Vestergaard Evaldsen oqarpoq. Suli qulaajarneqanngilaq qanoq annertutigivinnersut. Kisianni aamma siusinaarluta iliuuseqartariaqaratta ilaatigut atuarfeqarfitsinnut aamma væggelusit pulakalersimagamik. Atuarfimmiinnaanngitsoq aamma Nanortalimmi ilaqutariit illuat eqqugaaqammat ajornartorsiut annertungaatiassangatinneqarpoq. Taamaammat annertungaatsiarpoq, ilaatigullu aamma paasissagut imaallutik massakkut angajoqqaat ilaatigut meeqqatit angerlarsimatiinnartarsimallunikkit siaruaanissaa, siammaannissaalu aamma qanoq ernumatigigamikku. Maannalu aaqqissutaasinnaasunik misissuisoqaleruttortoq allaffissornikkut pisortaq oqarpoq. Aaqqiissutissanik kommuneqarfitta iluani nassaartorpugut taavalu ujaasilluta. Taamaammat containerit ilaatigullu sakkussat Nanortalimmi massakkut inissitsitersorneqaleruttorput. Iliuuseqartussat aamma arlaqarput. Makkua sprøjtemidlinik tunngatillugu ilisimavara suliffeqarfiit ilai Brugsenimi pisinissaminut aallartisaareersimasut Nanortalimmi imaluunniit pisereersimasut. Taamaammat Aamma taakku suleqatigilluinnarpaat allattoqarfitta Nanortalimmi. Kisianni massakkut aamma maanngaanniit, maani Qaqortuminngaanniit nassiussilerpugut Nanortalimmut ilaatigut kommunitta iluani sullissivinik atorneqarsinnaasut. Saalu allaami nungusarniaraanni iliuuseqarluartariaqartoq misilittagalik oqarpoq. Støvsugerneq, eqqiaaneq, misissuilluaqqeqqissaartarneq, soorlu atisakka imaluunniit oqorutit puui, oqorutit misisseqqeqqissaartarpakka ima dronninguaqarpalluunniit marsikuluutarlugit sunaanissaq. Taava tassa misigisaqaqqinikuunngilanga ulloq manna tikillugu. Saalu allaat væggelusit ajornartorsiutaanerat kommuni kisimiilluni iliuuseqarfigisinnaanngimmagit Namminersorlutik Oqartussat INI A/S-ilu saaffigineqareersut Kommune Kujallermi allaffissornikkut pisortaq oqarpoq. Iliuuserineqarsinnaasut pillugit nittartakkami kujalleq.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Suliffissarsiortutut 2025-mi novembarimi nalunaarsukkat 1526-nik amerlassuseqarput. Ukiup siuliani nalunaarsukkanut sanilliullugit suliffissarsiorlutik nalunaarsimasut 28-nik ikinnerulaarput. Nuummi nunaqarfiit ilanngullugit suliffissarsiortut amerlerialaarlutik 341-nngorsimapput. Kangaatsiami nunaqarfiinilu siorna 72-iusinnarlutik ukioq manna amerleriarlutik 104-nngorsimapput. Tasiilami nunaqarfiinilu suliffissarsiortutut nalunaarsukkat amerleriangaatsiarlutik 288-inngorsimapput, siorna 204-asut. Ilulissani nunaqarfiinilu suliffissarsiortut ikileriarlutik 119-it nalunaarsorneqarsimapput, siorna 198-iusut. Nuummi naluttarfiup iluarsartuunneqarnissaa aappaagumut marsip aallaqqaataanut kinguartinneqarpoq. Suliariumanninniarlutik neqerooruteqartut suliariumannittussarsiussineq sioqqutitsiarlugu tunuarneranni tamanna peqquteqarpoq. Taamaammallu iluarsartuussinissamut piffissaq allanngortinneqarpoq. Tassa imaappoq naluttarfik siornatigut nalunaarutigineqaraluartutut januaarip aallaqqaataani 2026-mi matussanngilaq. Naluttarfiulli silaannarissaasua pitsaanngilaq, atorsinnaajunnaariasaassagaluarpallu naluttarfik matuneqariaannaassasoq Kommuneqarfik Sermersooq nalunaaruteqarpoq. Nunanut allanut tunngasut pillugit isumaqatiginninniarnerni pingaaruteqartuni nunatsinniit isumaqatiginninniartartut siuttussaannik toqqaasoqarnissaa Folketingimi ilaasortaq siunnersuuteqarpoq. Isumaqatiginninniarnerpassuit isumaqatigiissutillu milliardilikkuutaat 2025-mi naammassineqarput. Isumaqatiginninniarnerilli eqqarsaatigalugit nunarput pikkorinnerulersinnaasoq Aaja Chemnitz isumaqarpoq. Alt kan lade sig gøre. Danmarkimut EU-mullu tunngatillugu qanorluunniit iliuuseqartoqarsinnaavoq. Isumaqatiginninniarnissamut pikkorissuseq kisimi apeqqutaaginnarpoq. Tamannalu pikkoriffigivallaanngilarput. Taamaattumik nunatsinniit isumaqatiginninniartartut siuttussaannik toqqaasoqarnissaa Folketingimi ilaasortaq siunnersuivoq. Jeg kan godt, og det har jeg også sagt fra talerstolen. Nunatsinniit pingaarnertut isumaqatiginninniartartussamik peqartariaqaraluartoq isumaliutigisinnaavara. Inuk nunarput sinnerlugu isumaqatiginninniarnermut pikkorissorujussuaq Danmarkimullu kisianni aamma EU-mut nunanullu allanut soqutigisatsinnik nakkutiginnissinnaasoq. Nunanik allanik suleqateqarnissamut naalakkersuisoqarfiit naalakkersuisunullu ilaasortat isumaqatiginninniutinik isumaqatigiissusiortarput. Og det tror jeg vil gøre, at Grønland står i en langt mere Isumaqatiginninniartartussap nunatta inissisimaffianut ullumikkornit iluaqutaangaatsiassasoq isumaqarpunga. Tassani naalakkersuisoqarfiit ataasiakkaat soorlu illersornissamut inuussutissarsiornermilu ineriartortitsinermik aamma immikkoortortaqarfinnik allanik suliaqartut allanngorartumik misilittagaliusut isumaqatiginninniartarmata. Nunatta isumaqatiginninniarnernut pikkorinnerusinnaanera pillugu isornartorsiuineq Vivian Motzfeldtip KNR-imit apersorneqarnermini risuariaateqarfigaa. Pingaarnerpaatut oqaatigerusutaaq tassaavoq Aaja parti aallaavigisaa uani isumaqatiginninniarnermut aamma tunuliaqutaammata. Naalakkersuisooqataapput aamma isumaqatiginninniarnerup aallartinneqarneraninngaanniit naggatissaanut tunuliaqutaallutik. Partiinit illuatungiliuttuni borgmesterinillu naammaginartumik nunanut allanut naalakkersuisutut peqataatitsinnippallaarnera pillugu oktoberimi isornartorsiorneqarpoq. Soorunami isumaqatiginninniarnerit kissaatit tamaviisa naapertorlugit naammassineqarneq ajorput illuatungeriit tamarmik piumasaat eqqarsaatigalugu perusutagut tamatta soorunami pisinnaasannginnatsigit. Kisianni uani isumaqatiginninniarnermi isumaqarpunga nunatta kissaatai annertoorujussuarmik tusaaniarneqarsimasut. Angut 24-nik ukiulik Australiami Bondi Beachimi sapaatiummat aallaasersorluni toqoraaqataasutut pasineqarluni tigusarineqartoq inatsisinik unioqqutitsinerit katillugit 59-it pillugit unnerluutigineqarpoq. Peqqarniisaarniarsimasutut ilaatigut unnerluutigineqarluni. Juutit Hanukka nalliuttorsiutigileruttoraat saassussisoqarpoq. Inuillu katillugit 16-it toqutaapput. 24-nik ukiullip angutaa aamma aallaasersorluni toqoraasimasutut pasineqarpoq. Saassussinermili politiinit aallaaneqarluni toqutaavoq. Juullernissaanut sapaatit akunneraannanngorpoq, katuullillu Vatikanimi aamma juullernissaanut pinnersaasimapput. Peterspladsenimilu juullimi orpiliaq 25 meterisut portutigisoq persuarsiorpalaartumik ataasinngormat ikinneqarpoq. Biibili malillugu Jiisus Kristusip Betlehemimi inunngornerani pisut aamma takutitassiaralugit inuusat assigisaallu napparneqarsimapput. Vatikanimilu juullerpalaartitsinermi Italiap avannarpasinnerusortaaneersutut Sydtirolimeersutut atikkersorsimasut nipilersoqatigiit erinarsoqatigiillu juullerpalaartunik tusarnaartitsipput. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, nutaarsiassaatigut nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.